Kan mau umpan apa? Ikan. Udah. Ikan tadi ya? Anak kebulu tadi. Tunggu saya. Tunggu. Mati. Serang mati. Wah. Sitik ni. Masih kuat tenaganya. Kenapa tadi? Yang mancing yang di video. Orangnya udah ngos-ngosan. Caranya melengkung. Corane wis melengkung iki. Aduh. Up. Ikan lagi. Orangnya. Wah, ini ya. Aduh. Tadi benar. Ini apa ini? Lagi. Up. Lawan dia. Kuat dia lawannya. Lagi. Kasih minum dulu, haus dia tuh. Itu nah ikan tuh ada tuh. Oh, itu dia Pak tadi, Pak. Gas kan, Pak? Ah. Maksudnya berdain itu. Tak besok. Aki arep nganti timah harus medun. Disambar ya. Timah belum naik. Belum turun timahnya. Langsung sambar. Berarti kena nampak tadi nak. Iya, makanya bilang Bukan ikan itu, ini kan bukan talang. beda. Wah, iya. Tadi udah aku ini di atas tuh udah aku tengok kan, aku turunin, nggak kejar dia. Oh, kayaknya bukan timah nih. Sikit lagi, udah mulai capek dia. Terus sikit lagi. Mana nih? Ya. Mana nih yang narik ini? Video orangnya itu. Video orangnya Videonya dulu. itu. Video nih. Aduh, jangan ikannya. Aduh. Ikannya terakhir nanti kalau udah naik. Aduh, ngos-ngosan lu, eh. Wuh. Apa ini? Strike. Apa ini cuy? Ini apa GT kan? Talang. Talang. Ikan betul. Oke. Mana dia? Wah, berapa kilo itu? Oke, ini baru. Ini yang kalian cari. Itulah yang kami cari. Ini yang dicari ini ya. Colek dulu yang belakang tak bersuara. Oke. Oke.